Эфирге республика сонуннарын көрөгөт студияга Оксана Устинова Лилибин. Айса Николаев иккис күнүн Нерингре району көрүлөлөр бүгүн небе хачайдыр 19 номерде хабиекке элгетаага байдах сирге арытта. Тас жок байдах сиркескиллях барайы конун чынне колокко кирергер саха сирен салалтаты төхүү болууга дейин Айса Николаев белетен турар. Бүдөң проект сайдыта жогус онна орто бизнеси көгүлөр онун кора тейгетин тахма үрдүргер үтүрөттүнөн жайга денетте. Элгетаага жок байдах сир Россияга бир бөдөңөрдөн болар манна 2 миллиард тоннадан такса сапас бар. Бусире бахлируле икита хинча уон бир султан сагламыта. Мылга халан амма улугур үгүз алжатына галла. Онон өрө тардыны өрөмөнүлөтө тегим баскка барар. Амма нахилегер күскем сагалабит бире биегинен коюу участокка барар. Киресте хурагы турур мосто болар. Эрге мосто күстө ху халыбыдын туйбата. Бу мостаны сайынга түгөр 2 оглагырын базатыгар хаздак хайыстыва баһана тыгар. Оттур ходугаларга яныр жан хынжар. Ону тахынан амма эбега сынын ачылар, сирастачылар эмие баалар. Нахилек жалтата кемигер сөптө баһарын ылынан Чекарулен, Кылгас, Кемхингер, Востонго, Холунна. Ремюнге, Бески, Хилях, Бригеде, Онна, Бир, Манипулятор, Лелете. Бу моста, китынча, меслинден, китынча, Ассаллаха, Эмил Лохун, Укельбите, Онна, Алджана, Хадюта, Онна, Холутанна, Амана, Хилиган, Джалтата, Аварийный восстановительный, Лелерга, Хачекарулен, Олигар, Бу моста, Смета, Орон, Ол Смета, Исюстого, Тынчала, Смета, Холунна, Ону Иванов Петр Иванович бригадете 274-чага ылан бу Кылгас биремегер оңорон үлөкилдерде. Элиохме заречне хайысканан хыжар паром капитана и директурукта хайнабытын госнадзор бербек келер. Сантан такка бу күннерге у суднатын капитана и директурукта бортка кире хатырын көддөрөр видео социальный системге таркамбыта. Ону баарар сурукта бербек кетерилинне. Материалы Мартин Ланлорлер, транспортная полиция, он ответственность Хулехеттер, он тогда был на Госмор Решназор, он на администрации Ленского бассейна портовой назор, Улехеттер Букунеха внеплановой Бревекелер уже был на Ланлорлер. Букунеха материалы Мартин Лехтахут, Лорпатан, он на транспортное происшествие, Вахарилер Мартин, Букунеха Мартин Лехтахут. Эми социальный сетимнің үй абы илуғын сыгыннақ нахилегер аспыт бәдін сәттін. Тихе ғылжан сирея бүтінні үйен тақсыбыт күсоға сухал көмеғын адерін тұхынан ихитінері тарғанна. Нахилегер стоматолог соқ болан улус кенегердері аян устуғынан оғы қайтырын ұлыр бұта. Бүгін күхі сан рейс бірталөтет еніллі. Нюрбатага жарктах болу кине нахилене лөлях боларын сайынары республикатағы тусыллах программан өнлелер. Онуға Эдер Джон бәе жалатыгар ылсара әлбәбет. Билинги кемге дэни таланылан улага кирер устуктардаг болла, маны хадерит чат жарыктаг болу кенинненгі учокка туран бейджалатын астарга көхеллер. Билгы сылган юрбол уғыгар 14 улета соқкехи бейджалатын астан улели сылжаллар. Олортан бир дестере Рустам Савинов тротуарны плиткан орорынан жаргын сағалаан арар. Грузо перевозканы жартынан, тағысты, тағырчы бұл тротуарны плиткан орын. Аразы оңыр омырын білем, заставка дейд, еджен қолу жоңыд. Акас тоже ажикеринер бу хаситербар он эти карлан кире туралара. Бейжалтан астанулерге көмө карча бир кихе кысүз биохантынча солковага тенгер. Саңа сагалы урбанитер бен оранта харытыгар ылсанулерлер. Николай Мисаидов бекерне астан мантанын так бордугас эгелгетин оранта тылырсылак. Акас мага хинга ходдук туттарам он тукам биле хин бара турар. Ону эсе элбетте хин бара. Аксан. Это барта количество, качество, бегиюкс, качество, или так я продукцию номер был. Бугурдук үгүз жон бейс өбүлүр жаргынан доху тоңыстон нехилейняға туханна оңын оңырухтара. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Сахатыл Беденияте, Нюрба. Нуча географическое общество та Устахаджар университет Браега быйыл 200 төгілін үлетін сағалата. Джокускай, Витим, Джокускай, Хайсхалах, Браег етінен аян устатыгар нехилектер ландшафтарын, историятын, культуратын, нехилене дұрғубетін тұрғын онтондатын өрет яқтыра. Отын бүгін теплоходынан сүрбе түйет кеге географтар, экологтар, историктар, культурологтар, оны бұрастар аянға тұрынылар. Баскет ряд, ленский ряд натив, он там был на ханал сряд, дети летняя школа, олорго, урго, отнелими беги,
Мрегита вот он был нюрбет тюр был она был по следам маха день, а у другим экспедиция день. И ты услухан. Бреги бир бреги ты мемит плавучий университет тен а там вот беги утайдет. Хотугулулинге федеральный университет филологической факультетен бакалавр дара онна магистр дара барата сүй сүрбе без выпускник дипломнарын туттулар. Бүгін церкеля хотыра культура кенигер үрүлі ақтар әхім болла. Ағын 11 бакалавртан сүрбе бире үйраған кығыл дипломынан түміктәті, оттан төрдін төрд магистртан 14 ме туйгун саналақ дипломы тутта. Манайха сурналыстыка халатын орду ғалбақ выпускник кығыл дипломынан бидерді. Филология, нан журналистика, нан реболбака, ну та она не все эти педагогтар битерлер, а ну та она то реклама, она общественно как-то себя с эгетерлер инники специалистами битерлер, он то вот хайсхабытки инникитин да она хлавора филологический факультет, Бетин Клатен, Республика Сайдаргар, Россия, вот Тугар Улилир, Чаттар специалист, Тахсаннар, Белерин Клатер, Немекиллер, Трохтраден, Эринебит. Бүгінгі Джакускайга Далган тілін оны культуратын күне баратурар. Илтіменге вүрілі болынаста, ол итінен Далган худоғын үктіра Евгений, оны Юлия Поротовтар бұстапкалара үгіз жон сенгәретін ұлла. Қартыналар әрді Таймырдағы Айымни Джайтігер Нарильскайдағы музейгі тұрорылығы жыбыттыра. Қазбирді үлі Арктика оны тундыра ғаяқ санақны ротын төрі толоғын жағын культуратын көддірір. Хасын кенеге бұстап ката сүрақтан ете төгірі костол Далган төрі таңығын тегеге кукуланың оруға мастер-класс болуға. Бірағынегі үз қатыңға ұтылар хейра ден национальный тірәхін түмікті оға. Таймыры Далганнырын ассоциацияда проект оңырын Россия президентінің ғыранын ұпыта. Беге болдаманна, беге министерство бәбет, саха сирігіне бір тоже ғыран ұламыт. Иккет түттен күттіген, Далган, тілгер аналлах, культура тілгер аналлах мероприятиянын оңырғы жабыт. Де бұл Далганны беге только Таймырға, онын хақығыр ғырана біргірі бар бұл. Опсая где-то алтанар тыхынча Далган бара Россияға. Онтон икі тыхынча кәрінгі бұл хақығыр оларар. Бесанғары күрсіне аттылқырады. Национальный художественный музей худогунюк, этнограф, краю, ретечи, искусство тюля деятеля Михаил Носов сюйсу тут сылгарнамыт альбом каталога сөрхтенне. Мана кене тусулогон сырдатары статиялар, ону тенге айыр улетин каталога, онна эрдебе чакка тақсаватақ научной статиялара библиографической айниктар кеділер. Ону тағынан денге көстер хартыскалар, онна архив документтар балар. Михаил Михайлович Носов, детка, сахати хите барда оголун кружастын бары сергахсиет үлдер то детка кино рухидарынан бу олок билингәнгәдел эти бары исторической книгалар бары кино рухидар таксаллар. Онан бихи музей битгәр литературный музейге бар, краеведческий музейге бар үлеләре итнеме кирделе. Керек олар мастан оңғықтары жүшер қалсалдыр. Фанераттан алоппо, состол, брағаниктағы кергеті, онтон датын оңғықтары күйе қото тұтан ұрат үлелер айын тағаралдыр. Сейхілі кәдір сүжекі көрін. Үләттен жеттен бұз бұлан осалдан ұлуғын мүрін хелеген керек олары иллен кәмнерін мастан оғуар бұған, өрілі әқтерәген кергетейдін таңан атараллар. Кенелер сымнаға сілелергер кербет моджу таға инструмент, істегеннек ойуламы тұғыру үктен барар. Томаник жана нексин кыргыттар жарыктан аллар. Маханнар бәһенинен арасылустарга республика ва тарас мүнгар манык доктор Бахар араханы манын орор кыргыттар албахтар. Биге саңа сагаланыр бит. Киндерден өрөн бит. Аны биһеттен үксетин араханы тоттабыт. Огорлук бутун деп эти аңар бут кергелдер битин араханынын кергетеби тастырына, ногороларына. Миннеге сас остуала оғуарда кири арка себекке уурар хеттер онта да ноғоқтар барыта жақтар кихилететтен тақсыбыт болан ордук нарыннар. Онын билеңе кәмге кәраңардар мастан тиметтен уханары бағалан ураты солу киллерелдер. Дептігер бастан. Пергородкада бұстыға, бұстыға ден сағалан көрім баран. Бейді хатық бұтса пәбіттен. Онтан фотозонаға оңырын қолын ұқа ден сағала апты. Сыннянан, душевна, из туркун,
дугалын сынына. Бағалақ сүрәқтәк кей сатабата ден суық, маннық үләне және жарығы бірге тұтан сатабыллақтық салайынар иелер біленгі лоқ жинне қайкалары. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан. Мен қаңаласы лұғығар бастықы байынной патриотической лағыр үләтін сағылдыр. Жақады нәхілеген пионер сирауат олусы сколарыттан оғыларымызды. Курдук дойду гейманнан 10 күннәх улустағы байыннай патриотической лағыр үлетін сағылыр. Манна улус осколылардан 35 оға армия лұғыртымнәх условияға өрін ехтірі. Улус байыннай комиссарынан 5 айын бастықы күніттен анамыт Петр Докторов оғылыру күтары көрісті. Бұл именно е дойду атаптал, қаятар дағыны хебілің әттен өз көктәх. Е дойду үтіктабылдақтық сүйген, онына таптал. Төхтір орта сколатын үйіз қылағын бітербет Алесия Романова маннық лағырғы бастықытын сылджар. Қарачан кыз олаттартан қалысы баққы тәңге жарықтанар. Сібеке салғыны ағыр үші, бәм ғана бір алық үші бағай лағыр. Бұйыл бастықытын эксперимент бұғытынан бұл ағыр үләлер. Маннық бұл үшім, маннық бұл базаны айынырық тақпыт, оның бұланнан олырғыт қолуыры. Армейская улахан палакалар енді. Эті білеген көрдігі текірі палакалар бәтілді. Армейская ден қолғыра отут кейі батыр. Палаткалара егер бәдігер жауықтағы ем. Оның палакалар көрлі еқті әпті. Лесница е. Мұна аға өт. Мұна еғеті өрден атастана өт. Аны мана лақаттар манан аға ашылар. Күркеде мана. Манан аға өт сұлын ата. Урай! Оғылар лағырғы әт қан өттінен сайдан тибейхей салғынға әртчілін оңнен күстәқ саналақ тұғырдақ боларға жолу халлар. Армейская полоса препятствиден бұл бұлағына топ программанды бейес оны этап өтінің кереріме маннаттан бері инчас көді күнге әтчілілдер оғылар. Бұрын бейі болсы бөлінгінен әрджанда кілен оғырымыз, то мандық бұл оғылға жартынынлар ден. Оны тұл мандық армия варалары уже бәлем представлене ауылы болады ден. Төттүргі оғылар бичиенне сібейхей банан натуральны суоке хәллер, лағырға оғылар күнге бесті ғыллар. Барды сібейхей бородукта, әт фруктар аға. Клавнай повар Анастасия Иванова кейхәнге ғылығы бәлімнер. Костюрға хортоскалақ әт соққойы бұхар. Мен торой қағы, мұны бұрдық астығыт. Бұ күрдің дойдуға берінелі ақ патриот болалы атырға маннық лағыр оғылырғы төхі күз болар. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениеті, мәне қаңылыз. Мұчастағы соның мөдетінне көрсе қадері.